Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ maˇ awˬ ve g'a g'aw leh maˇ awˬ ve g'a na ve Liꞈ hpu awˬ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ sheˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ nyi yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh nawˬ tawˇ yaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ peˬ la pa la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu aꞈ g'aw nyi k'o hk'e leh, Htaiˇ ve Liꞈ hpu aꞈ ca k'awꞈ nyi la law k'o hk'e leh, awˬ ciˉ dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ ve chi, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ kuˬ taˍ piˇ leh k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ mehˆ shiˍ htaꞈ kuˬ taˍ piˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te ceh te nyi mawˬ g'a k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e maˇ heˆ. Chi pa taw, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e maˇ k'oˆ. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, แต่ตาเขาฟางไป k'oˆ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ mehˆ shiˍ oˇ ve hk'e leh, mehˆ vaꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ maˇ te piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Mehˆ vaꞈ e yawˇ hk'aˇ vaꞈ e ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ te piˇ leh mehˆ vaꞈ e ve k'oˆ law k'o hk'e leh, oˇ chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw Htaiˇ ve k'o chi hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ oˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ vaꞈ k'ai ve le. Vaꞈ e ve nyi maˇ mawˬ ve le. ฟาง mehˆ maꞈ ve laˇ, mehˆ vaꞈ ve k'oˆ laˇ k'o le, maˇ cehˬ ve le. Oˇ hk'e le hpehꞈ e piˇ ve k'o, yawˇ hk'aˇ hpehꞈ e ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ te keu piˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ chi ve Htaiˇ ve nyi leh Laˇ hoꞈ ve nyi law k'o, Laˇ hoꞈ ve k'o yawˇ hui mehˆ shaꞈ te piˇ a leh k'oˆ law k'o, chi maˇ cawˬ leh, OK. Awˬ nyi chi ve teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ chehˇ, iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve. Iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 11 kiˉ lo vuiˇ ve k'o, 11 kiˉ lo vuiˇ a ve awˬ hk'aw, awˬ laꞈ g'awˇ chi oˇ k'ai chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ awˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ kaˇ chehˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 25 maˬ, ka naˉ ehˉ 13 te leh awˬ tehˬ awˬ na hk'a peu-eˬ awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'o 35 hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui ca nyi nyi hk'aˬ hk'e mawˬ le. Chaw kaˬ lo awˬ hk'aw yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aꞈ yuˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo chehˇ a ve chaw chi ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma luˬ ve. Laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e ceh teˇ k'oˆ ve cawˬ a ve le, Htaiˇ hkawˇ k'o ผิดหวัง ผิดหวังพระเจ้า lehˬ G'uiˬsha nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ na maˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma luˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ iˉ mawꞈ hk'aˆ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te Yeˍsuˆ yawˇ hui paˇ ca huˉ la leh Yeˍsuˆ yawˇ hui paˇ teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ, paˇ teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ ve le. Yawˇ hui mehˆ vaꞈ, aˬ ma pa taw yawˇ hui aˬ ma htaꞈ pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ ve le. Aˬ ma htaꞈ pa taw mehˆ maˇ cehˬ ve le. Aˬ ma htaꞈ pa taw leh mehˆ vaꞈ ve le. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ nyi ma luˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve. Aˬ ma te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve awˬ hk'e leh, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la tuˬ ve, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, jawˇmawˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a law, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ leh, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ uiˍ la leh kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ la leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, chi hk'e te dawˇ ve k'o ma G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e te dawˇ law ve leh, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ e kaꞈ teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ paˇ awˬ k'ai leh ca lawˬ e ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ nyi nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ laˇ k'o, laꞈ sha laꞈ mehˍ mui tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ca lawˬ hkawehˇ e ve, ca lawˬ e ve kaꞈ, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ dawˇ law ve chaw, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ uiˍ la mvuh la leh, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e le jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve dawˇ law ve k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ k'awꞈ te. Hk'aˬ hk'e te ve le. Teˇ hkui tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve dawˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve chaw yoˬ dawˇ ve k'o ma chaw oˇ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ hpeh yuˬ leh awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo g'awˬ htaꞈ pehˍ shiˍ laˇ ve k'o ma. Awˬ htoˇ dawˇ law kuiˬ chu cawˬ leh G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ dawˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ chaw, awˬ htoˇ hkui mehˆ kuiˬ hawˉ yehˬ a paˆ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve chaw, awˬ htoˇ ngaˬ hui dawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ te la tuˬ dawˇ ve awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ htaꞈ pehˍ shiˍ cawˇ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Tuˍ hpfuh hk'aw k'awꞈ tuˍ a ve yaꞈ shawˉ shehˆ nyi gaˬ la leh yaꞈ shawˉ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw tuˍ kuiˬ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ nyi teˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to maˇ moˍ mehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, awˬ htoˇ viˇ hk'oˆ k'o viˇ le, viˇ hk'oˆ k'o viˇ vawꞈ k'awꞈ k'ai sheˍ ve le, viˇ vawꞈ k'awꞈ k'ai ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ shu htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve ceh Yeˍsuˆ a le. Chi ve teˇ hkui awˬ suh ve awˬ to kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, viˇ ve ceh teˇ mehˆ chi teˇ pawˆ vawꞈ ve le, viˇ vawꞈ k'ai ve teˇ pawˆ. Te la chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ geh teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui dawˇ ve hk'e le maˇ te ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heuˆ gaˇ ve hk'e le maˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh teuꞈ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh teuꞈ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ geh te toˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Paw htoˇ ngaˬ ve kanˉ daꞈ jaˇ, htoˇ chaw lu k'a g'aˇ hteꞈ paw sha laˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ hk'e taˇ piˇ a, veuˇ bon yehˬ te ve hk'e ga piˇ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tiˉ g'awˬ sho peuˬ shiˍ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ tu le. Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ baˬ ve, bon maˇ lawˬ bon chi hk'e ceh lawˬ laˬ kaꞈ G'uiˬsha chi maˇ ga laˇ mawˬ k'oˆ ve, paw htoˇ dawˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ G'uiˬsha te laˇ yoˬ dawˇ a ve G'uiˬsha lehˬ puiˉ hk'aˬ hk'e te maˇ te miˬguiˬ chi teˇ peˆ ngaˬ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaˇ chi ve teˇ chehˇ ngaˬ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ yaˇ miˇ haˉ chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ ve miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chaw haˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te la shu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te la leh miˬguiˬ chi ve shu k'awꞈ g'a k'ai-oˬ, yehˬ chi ve shu k'awꞈ g'a k'ai-oˬ, nawˬ hui maˇ maˇ g'a-oˬ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A ma te chi hk'e te laˇ ve le G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ laˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a-oˬ. K'ai maˇ k'ai g'a hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve hpaˍ yawˇ liꞈ hpu henˇ yaˇ cawˬ ve le. Hpaˍ yawˇ liꞈ hpu shehˆ k'awꞈ henˇ peuˬ leh, kanˉ teˇ chi ha pa te jawˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ maꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve, laꞈ maꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te la le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh hpaˍ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve, liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve, liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh saˍ laꞈ geh k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ liꞈ hpu awˬ htaˇ piˇ laˇ ve laꞈ maꞈ k'awꞈ ca hk'awꞈ laˇ la ve k'oˆ ve saˍ laꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh le nawˬ ve awˬ liꞈ hpu henˇ a ve awˬ bon kanˉ hk'a dehꞈ te cawˇ ve, bon kanˉ maˇ te-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve chi tuꞈ hkanˍ jaˇ la k'oˆ ve, bon kanˉ te ve chi dawˇ a hk'e maˇ k'e. Oˇ awˬ hk'aw lo kehˬ chehˇ leh liꞈ hkawˇ k'a caˇ k'o oˇ hk'e k'o chehˇ k'ai oˇ hk'e k'o hpfuh g'a jaˇ k'oˆ leh, laꞈ maꞈ kaꞈ hk'a yuˬ laˇ leh hpaˍ yawˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ saˍ laꞈ hk'a hk'awꞈ piˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ hk'e te tawˆ ve le. Maˇ te-oˬ. Bon kanˉ maˇ te-oˬ. Liꞈ hpu henˇ kaꞈ liꞈ hpu maˇ henˇ ve hk'e le te k'ai ve yoˬ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ co-e kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ nyi paˍ geh liꞈ hpu teˇ geh henˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ k'o, naˇ lo meh le yawˇ meh awˬ hk'e htaiˇ chaw yoˬ. Hpaꞈ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw hpaꞈ toˍ lonˉ te ve k'o caˇ awˬ vaˇ te meh. Yawˇ awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ k'ai ciˉ shuˍ shaiˉ le chi hpaˇ. Oˇ ve liꞈ hpu cuˇ yehˬ chehˇ htaˇ ngaˬ oˉ k'oˍ mvuh tcuh suh suh buiˇ te hk'e jaˇ leh yawˇ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˆ puiˉ leh, co-e, a yaw laˇ-oˬ, nawˬ hk'e leh oˇ hk'a hpehꞈ hpehꞈ ve awˬ kiˇ g'a hk'e ciˉ shawˍ chehˇ yaꞈ, oˉ k'oˍ mvuh hk'e nuˆ chehˇ yaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ ngaˬ oˉ k'oˍ mvuh nuˆ la, oˉ k'oˍ mvuh ca nuˆ leh yawˇ geh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve oˇ hpaˇ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ hpaꞈ shiˉ a hawˆ leh hpaꞈ toˍ lonˉ caˇ awˬ vaˇ lonˉ te chehˇ ve. Hpaˍ yawˇ liꞈ hpu henˇ peuˬ a ve meh. A ma pa taw chaw chi teˇ g'uiˬ chi hk'e hpehꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui dawˇ ve hk'e le maˇ te ve, G'uiˬsha yawˇ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le maˇ te piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi nyi ma luˬ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ maˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ ve hk'e le maˇ te piˇ ve a pa taw nyi ma luˬ ve. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh lo laˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ a ve chi awˬ jawˇmawˇ hk'a dehꞈ te tuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ k'awꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ sheˍ-oˬ. Nyi ma luˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le te laˇ piˇ dawˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ nyi ma luˬ ve a pa taw leh, yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha maˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ peˍ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ peˍ pa puiˉ ve. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ a leh, chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ dawˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ suh laˇ ve a pa taw leh, nyi ma luˬ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ, k'awꞈ tawˆ e leh, oˇ iˉ mawꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'ai ve. Maˇ shehˍ le, yawˇ ca dawˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chehˇ k'o, a meh teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ ca cawˬ la awˬ lawn ca cawˬ la puiˉ a naˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ to kaꞈ oˇ haˉ k'oˍ hk'aw tuˬ a ve k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ law k'o hk'e le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ naˍ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ tuˬ naˍ, dawˇ kawˆ dawˇ hkiˉ kaꞈ dawˇ hkiˉ ve hk'e le, ca hpehꞈ la puiˉ a ve hk'e, yaꞈ hk'e pa taw iˉ mawꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai ve. Chaw yaˇ ve nyi ma, chaw yaˇ ve a loˍ chaw peˍ puiˉ pa puiˉ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve maˇ peˍ maˇ pa puiˉ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 18 maˬ ehˉ 31, 33 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a suh tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a k'oˆ maˍ piˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ nyi gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'a k'oˆ maˍ piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yawˇ hui ve nyi ma a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ a kaꞈ yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a hk'aˬ hk'e cawˬ a kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve chaw, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ yawˇ hui ve a loˍ, a loˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ chi jawˇmawˇ te la tuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ suhˍ law. Chi a pa taw leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a ca dawˇ a nyi kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a, hpehꞈ haˍ jaˇ. Lehˬ ca chehˇ kaꞈ ca dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tawˆ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e hk'a biˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. A htoꞈ ma yawˇ hui ve a shaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve le. Yawˇ hui ve a loˍ, yawˇ hui ve nyi ma heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh mehˆ maˇ cehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ maˇ leh k'o, ngaiˬ ngaiˬ laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ law k'o dawˇ muiˬ maˇ leh k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ G'uiˬsha dawˇ law ve chi maˇ leh k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ dawˇ law ve chi leh puiˉ ve. A lo ngaˬ yaˇ chi liꞈ hk'a dehꞈ heˆ leh Hkriꞈ hk'a dehꞈ g'a k'o mawˬ heˆ tcuh te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ pawˆ vaˇ laˇ kaꞈ keꞈ shu teˇ hpehꞈ pa taw leh, liꞈ kaꞈ taˇ heˆ jaw a laˇ aˉ hk'aw g'a gaˬ caˇ law k'o, nawˬ chi teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ law. Leh aˉ hk'aw chehˇ la hpu maˇ peuˬ ve leh, cuˇ cuˇ a nawˬ liꞈ heˆ hpu peuˬ ve leh awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh hk'e la chi ve chi chaw yaˇ dawˇ muiˬ leh-oˬ ve. Lehˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi nyi kaꞈ k'ai maˇ g'a, nawˬ chi henˇ maˇ daꞈ law, henˇ maˇ g'a law, henˇ maˇ cheuˬ law. Te tcuh nyi kanˉ hk'a dehꞈ te tcuh nyi kaꞈ chi ve te kaꞈ maˇ hpehꞈ, oˇ kaꞈ te hpehꞈ, te kaꞈ te kaꞈ te maˇ hpehꞈ, nawˬ lehˬ yehˇ maˇ g'a ve taˇ te lawˬ k'ai chehˇ loˬ k'oˆ leh, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e ce leh yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paˇ hk'a dehꞈ chehˇ a ve htaꞈ maˇ mawˬ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve chi htaꞈ kaꞈ yehˇ maˇ g'a lawˬ. Nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve chi hk'e ceh kaꞈ nawˬ na maˇ g'a ve law, chi hk'e ceh kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ taˇ te yaw nawˬ hui maˇ lehˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi hk'e maˇ k'oˆ piˇ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh g'aˇ maˇ va leh, nyi ma luˬ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ luˬ, dawˇ teuꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ, yawˇ huiˉ ma na g'a lawꞈ lawꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ geh k'ai leh maˇ na cehˬ ceh na cehˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ na g'a la leh mehˆ k'awꞈ hpaw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi chaw yaˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Chaw yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o yehˇ maˇ g'a law maˇ hpehꞈ law k'oˆ k'o, shawˍ baˬ laˇ ve le, maˇ gaˬ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e le maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ taˇ teh. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ keu. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ cheuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ leh, nawˬ nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw teh leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˍ cawˇ ve kaꞈ, na g'a lawꞈ lawꞈ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ te maˍ ve. Shaˍ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ leh cheuˬ jaˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ yuˬ a ve ngaˬ hui maˇ mawˬ. Ngaˇ ca paˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ na g'a lawꞈ lawꞈ, yawˇ htaꞈ shiˍ cehˬ lawꞈ lawꞈ, yawˇ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ dawˇ ve hk'e le hk'a te laˇ g'a ve chaw hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shawˍ baˬ laˇ, chaw yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a yeˇ maˇ te laˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ baˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'aꞈ k'oˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a lawꞈ lawꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Htaiˇ ve hk'aw, คนโง่, caˍ k'aꞈ paˍ-oˬ, naˆ k'a maˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ piˇ-a laˇ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ htoꞈ ma te a yiˇ maˇ te ve le. Nawˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ maˇ te ve le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ nyi ma luˬ baˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Moˉseˍ bvuhꞈ ve liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ hpeuꞈ maw piˇ-a htaˇ, yawˇ huiˉ ma ve mehˆ paw-e laˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te chaw chi ve nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ-a kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a tuˬ maˇ te ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ kaꞈ maˇ nyi ve le. Chi htaꞈ pa taw leh chaw chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve chaw. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ puiˉ. Aˬ ma ve awˬ ceuˬ le. Nga nga ve awˬ hk'aw k'oˆ ve k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ nyi ve pa taw leh maˇ caˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ a yeˇ maˇ k'awꞈ te-o ve. Teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ la taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ nawˬ hk'a dehꞈ taˇ ve law k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ hk'aw maˇ g'a k'awꞈ caˇ maˇ g'a k'awꞈ dawˬ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve aˬ htoꞈ ma te maˇ ga laˇ ve le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve. Lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Teˇ hkui ceh ngaˬ hui lawˬ a ve, teˇ pawˆ ceh ngaˬ hui lawˬ a ve, maˇ g'a law k'o nyi ma luˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ pawˍ na g'a ve chaw hpehꞈ leh shiˍ la tuˬ ve g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉ mawꞈ hk'aˆ k'oˆ ve chi, iˉ mawꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a laˇ awˬ hkawˇ k'o iˉ mawꞈ hk'aˆ k'oˆ le. Htaiˇ ve k'o hk'e leh Emaˍuˆ k'oˆ ve chi, บ่อน้ำพุร้อน oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Puˍ g'uiˬ po le mehˆ kaꞈ puˍ tawˆ ve g'uiˬ po k'oˆ gaˇ ve, iˉ kaˆ chiˆ ve haw ve oˇ hk'e g'uiˬ po k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi chaw chi ve nyiˇ g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ a pa taw na g'a laˇ ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la. Iˉ mawꞈ hk'aˆ k'oˆ a hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma haw leh nyi ma tuˬ laˇ leh, oˇ ve teˇ haˉ oˇ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'awꞈ haˉ, teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ tu k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma maˇ luˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ sheh yuˬ tcuh ve leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo haw haw chiˆ chiˆ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui dawˇ a ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-aw le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.